N chɛmi ka bɛ kana ti kpuɣi Samara chaŋ ni bɛ ti Kpɛ mɔɣu sunsuuni vuhirigu ni ku nyɛ o shɛli. Ka ti ka diri wahala shɛli diri. Dɔɣite ka wula ka o ti lan maag o maŋ doli shɛm? Din lan yɛra maa, o wolisimi yuugi ka doya maa, di zuɣu hali ni yiri ŋɔ yɛn call la ambulance, ambulance maa call ka ni yiri ka tɔhi soli. Hello, Voka, n-nyɛ o, n-nyɛ o. Di zuɣu yɛn yɛla mi a ni o ni doya shɛm ŋɔ maa minti anu din nyaaŋa ka ti bi zaŋ o chaŋ ashibiti tali maa ni tin kuŋ o.